Achiwui khamataiya paobing. 18 Kachai Lemon Festival aya haophok haira. Polling zimiksho mathang ungkatāwui vang TNBC la DBCA nala maringkaphā phongshok haira. 2021 to 2022 alung hili Public Works Department wui vang lupā crore 800 shichin khangui leihaira da Congress MLA K Meghachandra na kahāng chili akachang maningmana da Public Works Department wui Minister Thongam Biswajit na ngahānkā haira. Leikhayang athor, The Tangkhul Express News, Ringphawon Zimikna pāmida lei. Aja pao maisa eina nganāngarumsa. 18 Kachai Lemon Festival aya haophok haira. Kachai local ground li mayonda khalei phanit chi Kachai Fruit Farming and Processing Cooperative Society Limited na ngarān ngayei sāmida Organic Kachai Lemon for Sale, Environment and Rural Transformation hina phanitwui tukui sāda mayonda lei. Phanit chiwui haokaphok ranili Horticulture and Soil Conservation Department Additional Chief Secretary IAS V Vaiphei na maso sāmi. Horticulture and Soil Conservation wui Director Honey Chara na functional president sāda vāzanga. Kala NEH Region ICAR Research Complex wui Joint Director, MIDH and MoMA wui Project Director K Debadatta Sharma, EBADA and PRVDP wui Project Director N Loya Lakpa athumna khayāwo sāda vāzanga chiya. State level Kachai Lemon Festival chili rākachithei mathāmeikap kachi chamrala ngahānngarokda chiwui result achi shokmira. Phanit chili rākazang stall 270 kāda leiya chiya. Kala phanit chiwui akai akha sāda Homom Sadananda, Chipemphi Zimik, Riyame Chahongnao Long zanglaga entertainment and musical night la aya ngazin khuikāya. 18 Kachai Lemon Festival chi achi kupsangra. Achiwui ranli chili training cum workshop la rungmikida leida lei. Phanit chiwui live coverage la ishi The Tangkhul Express na sāmida lei. Polling zimiksho mathang ungkatāwui vang TNBC la DBCA nala maringkaphā phongshok haira. Zimiksho ngacheimi khavai pohaira. Manipur li sākida khalei election wui phase khare hi Marun tarik 27 thang sāki kachina. Polling zimiksho mathang ungkatāwui maringkaphā phongshokda mathang langjing sāmi kahai chi minorities bingwui religious sentiments sāzaya da Tangkhul Baptist Churches Association, TBCA na phongshok haira. Kaja mathang hiya kathara zimiksho sāda mayona. Kha mathang polling sāngasakida atam kakak chi sorkarna Vareshinaobingwui vang mathangwui religious significance chi sāmangmi khavai kasā thāhaira da hānga. Kala polling mathang sāki jihaoda mi tarākhana khanmet makhami shokpaishina kajila TBCA na ningkakharik phongshoka. Polling chi mathang maninglala zimiksho katei thang sākapaina da TBCA na maringkaphā phongshoka. Minorities bingwui dharma ring shitkasangli khayā kashi chitheida state sorkarna polling zimiksho chi ngacheimi haolo da TBCA na pohaira. Rākhara Manipur Legislative Assembly election hi Manipur sorkarli yaruina ningkachāng minganing kapangkā khavai apong ngasāda chiwui ringkaphā association china phongshoka. Vareli ngachida khamashung eina khanmet khami hi shitkasang saikorawui sāranna kaji hi TBCA na press release li phongshoka. Vareli khangacheeya kala yaruili sheba sākhangai wuklung kazanga minganing chili kapangkālo kaji hi TBCA na yaruili saklāk eina hāngchiphunda lei. India hiva dharma khan khaleiya ngaleida zatrā kahai atamli shitkasang saikora chingri eina okthuirumda rāhaira. Kha minorities bingwui shitkasangli undermine kasā kala desacralize kasā otsak chi mangayimana da TBCA na phongshoka. Polling zimiksho chi mathang makhaningli ngacheimilo kaji hi Tangkhul Naga Baptist Convention nala poda Manipur wui Chief Election Commissioner eina Chief Secretary zangda India wui Chief Election Commissioner li achonthang kapivā haira. Mathang kak khami hi Manipur li khalei Christian naobingwui sentiments sāzang ngasak haira kaji hi TNBC nala hāngpapama. Mathang polling sāki kaji chi mangayimana kaji All Tribal Students Union Manipur eina Kuki Inpi Manipur nala phongshok haira. State wui mashing 43% shikhava tribals na, kala mathang hiva Christians naobingwui vangva kathara, ngasām kakhui khokharum zimiksho ngasāya kaji hāngda, mathang makhaningli polling sākhavai kakmi haolu kaji hi ATSUM nala Election Commission li pohaira. 2021 to 2022 alung hili Public Works Department wui vang lupā crore 800 shichin khangui leihaira da Congress MLA K Meghachandra na achonthang phenna. Chithāda lupā shichin khangui kaphen chi akachang maningmana da Public Works Department wui Minister Thongam Biswajit na ngahānkā haira. Financial year 2021 to 22 li lupā crore 800 allocate kasā maleimana kaji hi Biswajit na hāngda Congress MLA Meghachandra budget estimate wui maram matheithang khamei thāhaira da Biswajit na hānga. Kala Congress MLA na chithāda phenda khalei chi tharmi ngayiya, kaja chikathā china yaruili thengui ngasakpaishina da PWD Minister na hānga. Biswajit na kahāng thākha 2021 to 22 wui budget estimate chi lupā 754.0036 crore na. Chi head ngateiteida tharukwuina. Kha COVID-19 mimaowui vang eina budget estimate chi minor works wui vang 40% restrict sāhao, la major works wui vang 60% eina restrict sāhaoda PWD wuili budget hi lupā 631.81 crore rākatāna, kala up to date expenditure hi lupā 363.39 crore na da Biswajit na hānga. Chiwui eina kaphung la tampakli thong shongfa kaikhawui vang lupā 150 crore kala MH 5054 RNB wui azingli 555.7158 crore budget wuili lupā 374.7158 crore hi tentative budget na kaji hi hānga. Tentative budget wui expenditure chi by state government account li credit kharā tharan Finance Department na authorization mida incur sānaoki kajina da Biswajit na hānga. State fund wui eina 150 crore singkapaina, kha COVID wui vang eina fund restriction leihaoda 90 crore mang singpai haowa da Minister china hānga. Fund restriction khalei chi Finance Department na sorkarwui ain athishurda kasāna PWD wui ningkhān eina kasā maningmana da Minister china hānga. Congress MLA na politics khangareo maphen phaphala facts figure eina kasā milo da Th Biswajit na hāngsanga. Marem Khullen Village awunga hanga kala Land Committee na chizi khami athishurda awo ayi ngarāna phungphā mikahai ngalei lamwui maramli rākhara tarik 25 thang kasaka shim Jan Ngazek tuisak khuikida leidalei. Kazip chi richumnao kharikva yersing singkahai saikora zangda pamki kajina. Jan Ngazek pamna Marem Khullen Community Hall atamna ngathor pung 10. Langjing sākahai atam chili richumnao khipānakha mashoila rāngarummi serlo kaji hi Marem Khullen Village Assembly Affairs wui shong eina kachishat sādalei. Armed Forces Special Power Act khuikashok hi atam zangra, kha Act chi repeal sākhavai Nagaland Assembly na tuitak tākahai chili nganingshing leiya da Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio na hānga. Nagaland li Armed Forces Special Power Act kachāng tharuk kasai sangra da achā kachāng Centre na tuitak tāhai sālala, Nagaland sorkarna House Resolution khuikahai chili nganingtitda lei da Rio na hānga. Rio na kahāng achā kachāng tarik 23 thang Delhi li Union Home Minister kala Assam wui Chief Minister Himanta Biswa Sarma zangda khangasanli AFSPA hi Parliament wui Act sāhaoka da chi yangsangkhavai committee kasem darkar sāya kaji ngasanna. Kala committee china recommendation mamisangranglakha system chi leilala chiwui atamli Armed Forces operations maleimara da Rio na hānga. Ithumna theipai Manipur lila AFSPA zingkum akha haiva fara da kasai sangkahaina. Manipur Home Special Secretary H Gyan Prakash na achahon tarik 8 thang mikashokli kahāng extremist insurgent groups ngateiteidawui violent activities khaleiwui vang Manipur hi disturb condition eina leihaoda civil power li ngachonkhavai Armed Forces kankhana State Governor na theikhuihaowa kaji hi hānga. Chithāda sāda Imphal Municipal Area mang mazangla state wui apam saikora disturb area eina haimi kahaina. Hiwui maram hili Human Rights Alert HRA wui Executive Director Bablu Loithongbamnala hāngsangda Armed Forces Special Power Act 1958 wui azingli apam akha disturbed area eina haira mahaimara kachi criteria chi ngarakrik machila mamachāhai kala chi kala kashi akhana da hānga. Ana kahāng Supreme Court na AFSPA maram hi yangkasang tharan criteria hi kachikathā apamli disturbed area hora kachi criteria ngarakrik eina leimi khavai petitions council tarākhana pokahaina. Kha SC na yanglaga disturbed area haira mahaimara kachi chi administration na theira da tāhaoda chikathā tuitak chili richumnaobingna paksāda makasirpaithuwa da human rights activist china hānga. State sorkarnava Manipur wui law and orders situation mathāsangshun haira da hānglaga AFSPA va kaseisang papamda lei kachi hila Loithongbamna hāngsanga. Manipur wui election candidates kala political workers bingli security chāda milu da Assam Chief Minister NEDA convener Himanta Biswa Sarma na Election Commissions eina police li pohaira. Achonthang Congress candidates sākhangai khaniwui shimpamli bomb khangak pao samphang la achahon mathang ngayāla chakmai makatheinaobingna BJP worker eina police personnel akhali kapthat kahai Imphal West li shokhaira. Chiwui mamanglila election wui maram eina rāda ningkhamong rot khamrat shokhaira. Lakhavak Imphal West li mi khani kapkathot otshot chi rakhari khavai Special Investigation Team semhaira. Chili mawon sākahaiya Abujan John chi State Agriculture Minister Oinam Lukhoi-wui kakatomnaona kala akhapa Rishikanta china Indian Reserve Battalion personnel na chiya. Rakakhari chi Imphal West District wui Additional Superintendent of Police M Amit Singh na thanra kala Mayang Imphal Police Station wui Sub Divisional Police Officer KH Farooq Ali na case chiwui investigation officer sāra da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. 18ta Kachai Lemon Festival aya haophok haira. Polling zimiksho mathang ungkatāwui vang TNBC la DBCA nala maringkaphā phongshok haira. 2021 to 2022 alung hili Public Works Department wui vang lupā crore 800 shichin khangui leihaira da Congress MLA K Meghachandra na kahāng chili akachang maningmana da Public Works Department wui Minister Thongam Biswajit na ngahānkā haira. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.